Bâli bisa patarangan. Asakola è Gapora, panyabis kaulâ sasarengan. Bapak Zainal Abidin sapora. Napa polè Ibu Zainal? Cangkolang ma' kaulâ cangkolang dâ' sadhâjâ para rabu, utamana dâ' tuan rumah. Ngesa'aghina nadhârèpon ana' dâlâ' Lina Putri. Napa polè Muhammad Zainal Abidin, Farhan Asid padâ bâdâ. Longghu lerres, longghu lerres, tamoy dâ' tempat sè èsadhiyâ'aghi sè molja. Anèka ma' sakanca rukun famili. Mon panèka sè ta' ro-nèro. Kong-langkong dâ' sadhâjâ pèsan, Bapa' Osmia. Tarètan Suri, Bu Salama, Ibu Osmia. Kirim salam dâri sakanca, najjhân jhâu dâri Madhurâ, ijâ kajâ. Kong-langkong dâ' dhungan sè seppo. Sapèk Pa' Nur, Mini Bu Nur, Ibu Erna Sutima, cangkolang sakanca cangkolang. Sumber rezeki panèka èssonèpon. Kowadhâna mandhâlâ padâ bâdâ. seppoè Bapa' Ridi, jhughân Bapa' Sogi sumber rezeki. Bapa' Sada, kong-langkong ma' Ibu Sada. Bapa' Dia, Ibu Dia, Pa' Jalal, Ibu Jalal, pon padâ apolong. Bapa' Ayadi, Ibu Ayadi padâ bâdâ. Dâri èstona dâ' towan roma, satarètan la-bhâlâ padâ apolong sè molja. Napa polè Bapa' Astor, Ibu Mila, Bapa' Anton ta' katèngghâlân. Bapa' Ma'adin, Ibu Anton Sunarya padâ apolong. Bapa' Adra, kong-langkong ma' Ibu Adra. Lè' Sutarse. Ma' Zainal, labâna Bu Zainal. Èngghi, Lè'. Sè nonton nèko. Lèrènèngghâ, Rukun Family dâri Madhurâ. RWI Syuting, Bener Record. RW Sene sumber rejeki, keduana ayana seki. Pajhât syuting alè'. Rupa rekod anèko sè ta' ro-nèro. Bilâ Rukun Family. Ke mana-mana ada Rupa Record syutingnya. Kuwatena nèko mennala. Anèko èson sumber rejeki. Tarètan Rizky, Bapa' Sogi. Bilâ Rukun Family, tantona Pa' Adi Mas Oni. Bilâ syuting Rupa Record, nèko Subhan, Pangèran Anom. Mon èsene sumber rejeki, ayana seki. Kowadina rowa sè mandala. Tantona Pa' Zainal bhunga ongghu. Jhughân nèko sè seppo Pa' Nor, Bu Nor. Bu Herna ta' katèngghâlân. Ghânèka pon èpolong. Satarètanan pon padâ kompak Sudarse. poko' padâ bârâssa rahmat. Tanto parlona jhumbâr tadâ' padâ, sè tadâ' padâ.